Najdragocenija medalja, najsvetliji trofej Partizana su njegovi navijači. Jači su od nevremena, jači su čak i od poraza. Njihova odanost je držala i drži Partizan. Oni su najpouzdaniji stubovi i najčvršći oslonac naše kuće. Njihov visoki sportski duh i viteštvo najbolje opisao najpametniji i najrečitiji među nama, pesnik i partizanovac Duško Radović. Mi molimo igrače Partizana da u nedjelju pobede ako mogu. Ako ne mogu sada, onda drugi put kad budu mogli.